Prynawn da pawb a croeso i ddigwyddiad heddiw gyda carfan cyflogaeth addysg a hyfforddiant cyngor Rhondda Cynon Taff. Heddiw ni'n mynd i fod yn siarad am rhywbeth pwysig sef gwirfoddoli a siarad gyda dau gwirfoddolwr ifanc sydd wedi bod yn brysur yn ystod y lockdown dros y 19 mis diwethaf yn wneud rhedeg prosiect sydd wedi bod yn buddiol iawn am nifer o bobl ifanc ar draws Rhondda Cynon Taff. Jyst i gadael i chi gwybod, mae'r sesiwn heddiw yn cael ei recordio, ond ni fydd wynebau neu sŵn yn dod trwy y sesiwn yma o gwbl ar wahân, ond os mae unrhyw eisiau gofyn cwestiynau, bydd eich enw sydd yn cysylltiedig gyda'r account chi wedi llofnodi mewn gyda yn dod lan yn y Q&A. Felly os mae unrhyw eisiau gofyn cwestiwn i fi neu'r gwirfoddolwr ifanc heddiw, mae croeso i chi wneud yna, ond byddwch yn ymwybodol bydd eich enw yn dod i fyny nesaf i'r cwestiwn. Nawr, yn anffodus, ni wedi cael cwbl o broblemau technolegol, fe dwedais i yn y chat, ond mae'r dau gwirfoddolwr ifanc yn ymuno gyda ni nawr, ond dros y ffôn, felly byddwch chi ddim yn gallu gweld eu wynebau nhw, ond ni hoffwn ni croesawu Eleri ac Ewena i'r digwyddiad heddiw. Mae Eleri a Ewena yn disgyblion yn ysgol gyfun Gymraeg Cwm Rhondda, a maen nhw wedi bod yn brysur iawn dros amser y lockdown ers mis Mawrth diwethaf, a maen nhw yma heddiw i dweud wrthyn ni am eu prosiect nhw mewn i fod yn wneud. Felly, prynawn da, merched. Helo. Ydych chi gallu clywed ni? Ydyn. Gret, cwestiwn cyntaf te. Beth ydych chi'n gwirfoddoli ag a pha fath o bethau mae hyn yn ei cynnwys? Felly, beth ydych chi bod yn wneud i gwirfoddoli dros y 19 mis diwethaf? Nes i a Ewena cael syniad i creu bocsys fach am pobl oedran ni, fel galwn ni nhw care packages. A tu fewn roedd face masks, canwyllau, tipyn bach o chocolate a lotion. A wnaethon ni roi nhw allan i plant oedd neu lle wedi gofyn am gan ni neu trwy rhywun o'r teulu yn gofyn am un am nhw. Jyst i gobeithio wneud nhw tipyn bach yn hapusach trwy'r lockdown diwethaf. Mae fe'n swnio fel syniad gwych, a dwi'n gwybod mae'n teimlo fel amser maith yn ôl nawr, ond ar dechrau'r amser o'r lockdown, doedd ddim llawer yn mynd ymlaen. Gwybod oedd disgyblion wedi cael ei anfon adre o'r ysgol, a doedd dim grwpiau cymunedol yn digwydd, felly dwi'n meddwl oedd lot o bobl bach yn unig efallai yn y tŷ, a mae'r prosiect yma yn swnio fel syniad gwych sydd wedi helpu lot o bobl. Felly, pam oeddech chi am gymryd ran mewn gwirfoddoli? Beth oedd y reswm dros dechrau'r prosiect yma? Rwy'n i dechrau'r prosiect yma i falle helpu pobl sydd fel heb mynd mas, i gael fel pethau, a fel i lift o spirits nhw lan gyda gael fel cynulliau fel roedd y Larry'n dweud. A roedd mam fi'n gwybod rhywun yn y cwmni oedd yn cael y funding, felly cafon ni'r syniad i jyst wneud i plant oedran ni. Gwych. Felly, chi wedi sôn am y cwmni yna, nawn ni ddod nôl i'r cwmni tipyn bach yn nes ymlaen, ond sut wnaethoch chi ddod o hyd i'r cyfleoedd yma? Chi wedi dweud bod mam gyda cyswllt yn y cwmni, felly beth oedd enw'r cwmni a beth oedd enw'r prosiect sydd wedi roi'r arian i chi i redeg y prosiect yma? Enw'r cwmni oedd Vol Factor, a maen nhw wedi bod yn helpfawr iawn gyda unrhyw cymorth yn ei angen trwy'r gwirfoddoli. So sut oedd hyn yn gweithio te? Sut ydych chi wedi cael yr arian oddi wrth Vol Factor? Oedd angen i chi wneud cais? Oedd angen i chi cael cyfweliad neu unrhyw beth? Wel, wnaethon ni mynd mewn i galwad Zoom gyda pobl arall cael funding o Vol Factor. A wnaethon ni tim bach o fel drag and sten peth, ble wnaethon ni dweud wrth nhw yn syniad ni. A os o'n nhw'n meddwl oedd yn syniad da, oedd yn helpu pobl, bydden nhw'n rhoi ni'r arian i defnyddio. Swnio fel proses sydd yn
Fach yn intense. Oedd yn eitha nerfus yn neud ond dwi'n meddwl oedd yn werth yn y diwedd. Wel, yn amlwg wnaethoch chi'n ardderchog yn y cyfweliad yna, wnaethoch chi cael y buddsoddiad a wnaethoch chi redeg y prosiect wedyn, felly mae hwn yn gret. A ymarfer dda am pa mae'n amser i mynd am cyfweliad, am swydd neu am prifysgol neu rhywbeth fel yna, tipyn bach lawr yr hewl. Ydy, cafon ni 1,000 o bunnau ganddyn nhw i gwneud y boxes yma. So, swm weddol mawr o arian te. Faint o boxes wnaethoch chi roi allan trwy'r prosiect? Wnaethon ni 83 o boxes i gyd. Felly, wnaethoch chi helpu 83 o bobl ifanc yn ystod amser really ofnus yn ei bywydau, dwi'n siŵr. Gobeithio. Felly, beth oedd eich profiad chi o'ch amser yn gwirfoddoli? Pa fath o pethau wnaethoch chi dysgu? Pa sgiliau wnaethoch chi datblygu? Oes gyda oedd llawer o edrych dros pethau a cadw i fewn budget a dwi'n meddwl amser yn eitha dda. Byddai galed iawn i fel rannu fel arian gyda fel pethau when ni fel angen o, when ni gael llawer fel boxes gyda fel llawer o pethau. Felly oedd yn eitha stressful. Ie, dwi'n siŵr. A dwi'n siŵr bod pethau fel rheoli eich amser a fel chi di dweud, rheoli arian a cael budget, maen nhw'n sgiliau sydd yn, fel arfer, ddim yn datblygu wir nes bod chi lot yn hŷn na chi. Felly mae'r sgiliau yna dwi'n siŵr yn mynd i dal chi mewn sefyllfa cryf wrth i chi datblygu trwy eich bywydau a dechrau mynd am swyddi. Felly dwi'n siŵr bod y profiad yma yn mynd i fod yn buddiol iawn i chi pan mae'n amser i mynd am prifysgol neu coleg neu swydd pan chi bach yn hŷn. So ni ddim ond wedi helpu pobl arall, ond mae hefyd yn helpu ni mewn ffordd hefyd. Ie, dwi'n gwybod pan wnaethon ni cael chat, wnaeth y ddau ohonoch chi dweud bod y prosiect yma wedi wir helpu chi yn ystod yr amser yma hefyd. Felly, ydych chi'n gallu sôn falle tipyn bach am hynna? Sut wnaeth y prosiect yma a gwirfoddoli helpu chi yn ystod yr amser clo? Wel, wnaethon ni prynu rhan fwyaf o'r pethau o just cwmnïau ar-lein, ond hefyd wnaethon ni prynu pethau o cwmnïau bach sydd falle heb cael llawer o arian trwy'r lockdown. Felly oedd hwnna'n syniad eitha dda, dwi'n credu, jyst helpu busnesau bach hefyd. Ie, mae hwnna'n... Y ffaith bod chi wedi meddwl am hwnna yn amazing i fod yn onest, a dwi'n siŵr bod lot o bobl nawr wedi dechrau gweld yr hysbysebiadau ar y teledu ac ar y radio sydd yn annog pobl i dechrau siopa yn lleol a helpu mas yr economi lleol. Felly, y ffaith bod chi wedi bod yn neud yna ers dechrau'r prosiect, mae hynny yn wir yn amazing i fod yn onest. Felly, ar am y sgiliau a'r profiad rydych chi wedi ennill, pa fideo eraill mae'r gwirfoddoli wedi cael i chi? Felly, chi wedi sôn am helpu pobl eraill. Beth am chi eich hun? Wnaeth e helpu chi? Dwi'n gwybod bod y ddau ohonoch chi wedi sôn tipyn bach am y ffaith bod chi wedi gallu gwario mwy o amser gyda'ch gilydd yn ystod y lockdown, a mae hwnna wedi helpu chi tipyn bach, yn dweud? Ie, rwy'n ddim yn fel gweld i gilydd am fel amser hir. Felly rwy'n fel neud fel bod gyda gilydd o fel neud rhywbeth rwy'n ni actually gallu fel neud mewn lockdown. A rwy'n ni ddim yn just eistedd yn y tŷ fel o be'n neud yfori neu rhywbeth fel yna. A rwy'n really neis fel neud rhywbeth gyda Larry. Ie, dwi'n meddwl dyna'r un o'r bethau mae pobl wedi ffindo mwyaf anodd am yr holl pandemig yw'r ffaith bod chi ddim yn gallu gwneud unrhyw beth, felly mae pobl wedi ffindio'r proses yn boring ar amseroedd, a dyna'r peth sydd falle wedi bod yn mwyaf anodd ar gyfer rai pobl. Felly'r ffaith mae'r ddau ohonoch chi wedi cael cyfle i gweithio gyda'ch gilydd a gweld pobl eraill a gallu dosbarthu'r y boxes yma. Dwi'n siŵr bod hwnna wedi bod yn profiad neis i chi yn ystod amser sydd wedi bod yn galed iawn am y mwyafrif o bobl. Ydy. Felly, dau cwestiwn olaf te. A fyddech chi'n argymell, felly recommend, a fyddech chi'n argymell gwirfoddoli yn eich cymuned lleol? Mae'n
profiad ar ddechrau i cael ar sgwrs o'n i'n dweud bod ni'n gwario llawer mwy o amser gyda'n gilydd nawr. Dwi jyst yn meddwl mae'n ffog dod â community gyda'i gilydd a jyst cael un peth. Mae pawb wedi mynd trwy lockdown a dwi ddim yn un person yn mynd trwy felly mae angen helpu nhw. Oedd angen helpu pawb mewn ffordd, hyd yn oed os mae jyst yn rhywbeth bach fel y boxes. Ond mae jyst yn rhywbeth bach o hapusrwydd eich hunain hefyd, jyst yn gwybod bod ti wedi helpu rhywun. Ie, mae hwnna'n hyfryd. Felly am y bobl ifanc sydd efallai'n gwrando nawr ac yn efallai wedi bod yn meddwl neu jyst wedi sylweddoli bod gwirfoddoli yn rhywbeth gallen nhw wneud, pa gyngor, felly pa advice gallech chi roi iddyn nhw i mynd a dechrau gwirfoddoli? Beth byddwch chi'n dweud i rhywun sydd wedi bod yn meddwl am gwirfoddoli? Fel wneud e gyda ffrind, oherwydd mae'n mwy hwyl wneud e gyda ffrind. Felly offer fi fel wneud ar ben ei hun a fi neu roedd y ler i wneud ar ben ei hun a ni. Meddwl bydd hwnna fel tym bach yn boring, felly wneud e gyda ffrind yn fel mwy hwyl. A hefyd, jyst bod yn patient gyda fe. Mae'n cymryd amser, ond fel ni wedi dweud, mae'n gwerth yn y ddiwedd. Felly mae angen jyst cario mynd hyd yn oed os mae ddim yn teimlo'n gywir. Ie, dwi'n siŵr bod e'n bwysig hefyd i ddweud bod yna nifer o cyfleoedd gwahanol pan mae'n dod i gwirfoddoli, felly chi wedi sôn am Vol Factor, mae Vol Factor wedi dod o cwmni o'r enw Interlink, ydy hynny'n iawn? Ydy. Ie, felly mae Interlink yn cwmni sydd yn cydlynu, sydd coordinate yr holl cyfleoedd gwirfoddoli ar draws Rhondda Cynon Taf, felly os mae unrhyw un gyda diddordeb yn gwirfoddoli, falle lle dda i ddechrau fydd Interlink, a mae lot o cyfleoedd gwahanol. Dwi'n gwybod wnaethon ni trafod gyda Caitlin ddoe sydd yn cydlynu raglen yna, a wnaeth hi sôn am cyfleoedd gweithio gyda ceffylau, cyfleoedd mewn siopau gwahanol, cyfleoedd yn gweithio yn y tu fas yn y goedwig. Felly mae nifer o gyfleoedd gwahanol pan mae'n dod i gwirfoddoli, a mae hyd yn oed cyfleoedd i dechrau prosiect eich hunan a rhywbeth ych chi'n teimlo'n gryf iawn amdan, fel mae Eleri ac Ywena wedi wneud gyda'r Vol Factor. Felly os mae'n syniad gyda chi, a chi'n meddwl bydd rhywun yn gallu cael fydd allan o'ch cyfle chi, mae yna gyfleoedd i ceisio am arian i redeg prosiectau fel hyn, a dwi'n siŵr bod nifer o bobl gwahanol gyda syniadau gwych fel y merched, a mae hyn yn gallu cael effaith enfawr ar y cymuned lleol. Felly, merched, dwi'n siŵr dwi'n siarad am lot o bobl pan dwi'n dweud diolch yn fawr am eich ymdrechion dros y 19 mis diwethaf. Mae'n swnio fel chi wedi bod yn helpu nifer fawr o bobl ifanc sydd wedi bod yn mynd trwy rhywbeth byddwn ni byth wedi gallu dychmygu 2 flynedd yn ôl. Felly dwi'n siŵr bod eich prosiect chi wedi mynd ffordd enfawr tuag at helpu pobl trwy'r amser caled yma. Felly, diolch yn fawr am ymuno gyda ni heddiw, a diolch am i Ysgol Gyfun Cwm Rhondda am gadael i merched cael bach o amser allan o wersi i gallu ymuno gyda ni. Felly, diolch yn fawr merched. Diolch. Croeso. Felly, os mae unrhyw'n eisiau unrhyw mwy o wybodaeth am cyfleoedd gwirfoddoli, byddwn ni'n argymell i fynd i Interlink, gwefan Interlink, a dechrau'r broses fyna. Gallwch chi siarad gyda Caitlin neu un o'r staff yna, bydden nhw'n edrych am cyfleoedd gwahanol sydd yn seiliedig ar eich diddordebau chi. Felly, mae fe'n amser dda i wneud na, mae nifer o gyfleoedd nawr gyda'r economi yn dechrau agor fyny, a mae nifer o gyfleoedd gwahanol, mae nifer o meisi gwahanol. Felly, os mae'n rhywbeth ydych chi wedi bod yn meddwl amdan, falle i helpu chi gyda cyfran cais ar gyfer prifysgol, coleg neu swydd, mae fe'n lle gwych i dechrau. Okay? Os chi angen unrhyw wybodaeth, teimlwch yn rhydd i e-bostio ein tîm ni, sef eett@rct.gov.uk, a gall un ohono ni eich arwain chi i'r lle cael wedi edrych. Okay? Felly diolch yn fawr pawb.